2018 шықәса инаркны аус зуа Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиара агәыҳалалратә фонд иаԥнаҵахьоу апроектқәа маҷым. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп шықәсқәак раԥхьа арҵаратә система ԥышәаны иаларҵәаз аԥсуа бызшәа арҵара аметодика ҿыц. Ари аметодика еиқәыршәоуп Уельси Германиеи Ҟарачы-Черқьесктәи аҵарауаа рыцхыраарала. Иахьазы урҭ иаԥырҵахьеит хышықәса инаркны быжьшықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа дырҵара алзыршо интерактивтә методика хҩаӡаракны. Аметодика ҿыц зхы иазырхәо ашколқәа рырҵаҩцәеи ахәыҷбаҳчақәа рааӡаҩцәеи адыԥхьаланы иалацәажәон аметодика ахархәара иаанарԥшуа аԥышәа, уи иахьынӡаманшәало, хәарҭарас иамоу уҳәа алкаақәа ҟарҵеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахыбраҿы. Аметодика актәи аҩаӡара иахысит Хараз Чамагәуа ихьӡ зху Гагратәи абжьаратәи ашкол арҵаҩцәа. Ари аметодика рыцырхраан арҵаҩцәа ахәыҷқәа иахьҭыргаз ыҟоуп. Иазгәасҭар сҭахуп, аметодика рхы иархәаны аус руан арҵаҩцәа, изныкымкәа ҩынтәымкәа рурокқәа ҳрылатәан, есыҽны изхысуаз атемақәа, ишышәҳәаз еиԥш, ара арҵаҩы иазгәалҭеит, темак 2-3 сааҭ, 5 сааҭк инеиԥынкылан изхысуа ыҟоуп. Ахәыҷқәа ари аамҭа иҭагӡаны ирҵеит, арҵаҩ лызҵаарақәа аҭак ҟарҵоит, аха анҭыҵ ахәыҷқәа ахархәара рцәыцәгьоуп. Избанзар, ашкол аҿы ианааиуа азыҟаҵаратә гәыԥ аҿы арҭ ахәыҷқәа хәба инеиҳаны фышықәса зхыҵуа хәыҷқәа роуп. Аҷҷаҳәа урысшәала ицәажәо, урысшәала ихәыцуа хәыҷ иоуп. Убри аҟнытәи иара ихәыцра еиҭаганы аԥсшәа ашҟа, аурок иалагӡаны иҳарҵеит, арҵаҩы длышьцылт, лызҵаара аҭак ҟаиҵоит, аха иԥсҭазаараҿы ахархәара ицәыуадаҩхеит. Гагратәи аԥсуа школ арҵаҩратә еилазаара ҳаилатәараҿы ари апрограмма ҳалацәажәахьеит. Ҳара ҳгәаанагара убыс иҟоуп, еиҳа алҵшәа бзиа иуан абри апрограмма хышықәса, мамзаргьы еиҳа хышықәса еиҵоу ахәыҷқәа ацәажәара иалаго, ианалаго аамҭазы ирыдгалазар, убри апрограмма ҩышықәса, хышықәса ирхысны ашкол аҿы иаҳзааргар, убысҟан арҵаҩ лылҵшәа еиҳа еиӷьхон, еиҳа иҳаракхон. Уажәраанӡатәи абиԥара иҳадҳкылоз маҷк еиӷьзар, есышықәса ацыӡӡаара иаҿуп абызшәадырра аганахьала. Уигьы анырра анаҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Актәи аҩаӡара апрограммала хәымз инарзынаԥшуа аус руеит ахәыҷбаҳчақәа аиҵбыратә гәыԥқәа рҟны. Араҟа иазгәаҭаз алҵшәақәеи апроблемақәеи ирзааҭгылеит. Аԥсшәа изаҳауа, аԥсышәала ихәыцуагьы ахәыҷқәа ҳамоуп, урҭ быжьҩык раара. Иреиҳаӡоуп ахәыҷқәа аԥсшәа заҳауа, аха изымцәажәо. Убырҭ дырцәажәараан ари апрограмма даараӡа иҳахәоит. Иҳахәоит цәгьалаҵәҟьан, избанзар, аҽазыҟаҵараҿы аҟны убысҟан абарҭ ахәыҷқәа ԥсышәала ицәажәо, аҩны ԥсышәала ихәыцуа, ирымоуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, абарҭ, егьырҭ ахәыҷқәа аԥсшәа заҳауа, аха урысшәала ицәажәо, убырҭ рацәажәара, убырҭ иаҳа абри еилибакаауа. Абжьааԥны абри аҽазыҟаҵара аныҟам, ианеицыхәмаруа, аурысшәахь ииасуеит. Абарҭ аԥсшәа здыруа, убырҭ ԥсышәала ихәыцуагьы, убырҭгьы аурысшәахь ииасуеит, ианеицыхәмаруа, акранеицырфо. Ԥсышәала ихәыцуа ахәыҷы ицәажәо иҭаацәа агәалақәа анрымоугьы ыҟоуп. Избанзар, ахәыҷбаҳча аҟынтәи данаауа, ахәыҷы аурысшәа иҳәо далагоит. Убри апроцесс армаҷра, убри апроцесс аанкылара аҿы, убри апрограмма уажәы ҳазҿу даара иҳахәоит. Уажәы аурок аҿы иануп хәба-фба жәа ҿыц ирыдаҳгало, аха уи анаҩсгьы ҳара ҳтәы, ҳара ҳметодика иҳамоу иацырхырааны, иҵегь ирҭбааны ианалаҳгалогьы ыҟоуп. Аиҵбыратә гәыԥ азын ахәыҷбаҳчаҿы даара иҳахәоит. Даара иҳахәоит. Ашәа днарҳәоит, аматематика елементқәагьы ҳҵоит. Сгәы иаанагоит, убри апрограмма ала аус ҳаулар, алҵшәа ааҳарԥшуеит ҳәа. Ахәыҷы ииҵо ан лбызшәа дании инаркны акранеиҿалҵо, егьырҭ аҭаацәа данрацәажәо, ахәыҷы иаҳауа, данеилалҳәо, убри зегьы-зегьы ахәыҷы ацәажәара далагаанӡагьы ихаан убри абызшәа иаанхоит, ацәажәара даналагогьы аԥсуа ԥсышәала ацәажәара далагоит. Иҟоуп ахәыҷқәа зынӡакыс макьана, нас, ацәажәара иаламгац. Жәақәак рҳәоит, аха ицәажәаӡом. Убырҭгьы асоциум ҳәа захьӡу агруппаҿ ианааилак, еиҳа ираҳауо, ианеицыхәмаруа, аҽазыҟаҵара мацара акәӡам, ианеицыхәмаруа, еиҳарак абызшәа ираҳауо, убри ала ацәажәара, уи проблема дуӡӡоуп. Гьачрыԥштәи аурыс школ аҟны аҵара зҵоу аҵаҩцәа еиҳарак милаҭла аерманцәеи аурысцәеи естонцәеи роуп, иҟоуп аԥсуаагьы. Милаҭ рацәала еилоу агәыԥ аԥсуа бызшәа аҵара рцәыуадаҩын, избанзар, ихьшәаны иалагон. Араҟа ари апрограмма шықәсык иҭагӡаны азыҟаҵаратә класс иалагалан, акыр ицхыраагӡаны иазгәарҭеит уи аҵараиурҭа аиҳабыра. Азыҟаҵара акласс аҿы убас иаҳхәыцит англыз бызшәа, аурыс бызшәа, аԥсуа бызшәа, хбызшәак. Нас ҳалагт, аҵыхәтәантәи асқәса анынҵәоз, иааиҳаизан акомиссиа ҵас, англыз бызшәа еиҳа алҵшәа иут азыҟаҵаратә класс аҿы. Аԥсуа абызшәа, нас аԥсуа арҵаҩы издыруаз ибзиан, аха апрограмма ыҟаӡамызт усҟан, ианалкаалкааны лхатәы программа абри изырҳәаз еиԥш иҟаҵан, аха алҵшәа еиҳа англыз бызшәа ииут. Машәа еиҳа зегьы иаҳбеит. Ҩышықәса убас аус ҳуан. Аха ҵыԥхцәа март мзоуп ҳәа сауп, исаҳаит Аҟәа Миқа, абас апрограмма бзиа ыҟоуп ҳәа. Иҳадҳкылт апрограмма, шықәсык аус ауит. Англыз бызшәагьы, аԥсуа бызшәагьы абри процентла иугозар, еиԥшхеит. Сара убасҟан сгәы иаанагт, абри даара еиԥшуп апрограмма азыҟаҵаратә класс, абри аԥсуа шәара иҟашәҵаз апрограммагьы, англыз бызшәагьы еиҭахома уҳәо абранӡа иҟалеит. Сахьазааиуа, ҳара абра хаҩыдырҩык, актәи аҩаӡара, аҩбатәи, ахԥатәи. Актәи аҩаӡара аахысит, азыҟаҵаратә классгьы, актәи аклассгьы, сынтәоуп ианҳадҳкыл. Даара ҳахәыҷқәа ирцәыцәгьан аԥсуала ацәажәара, даара рыбз ԥнаҽит. Ԥсышәала уажә ҷҷаҳәа изымцәажәаргьы, иуҳәо раҳауеит, иуҳәо еилыркаауеит, ԥсышәалагьы аҭакгьы урҭар убас иахьа иҳамоуп азыҟаҵаратә классгьы, актәи аклассгьы. Ҳара аурыс школ азыҳәан абри апрограмма даара иҳахәоуп, ҳазыҳәан ибзиоуп. Хаҩыӡарак хԥа ыҟазар, иҩаҳшар ҟалоит азыҟаҵаратә классгьы, актәи аклассгьы ҩышықәса иалагӡаны ҳахьӡоит. Хы-урок, ԥшь-урок еиҳаны актәи акласс аҿы иҟалаӡомызт. Ҳара убас аҭаацәа еизганы ҳрыҳәаны, рнапы нҵаны ԥшь-урок ҟаҳҵо ҳалагеит. Аԥсуа программа ыҟаӡам актәи акласс аҿы. Убри Дон Тач-иԥа. Абри апрограмма азыҳәан 4 сааҭк, ԥшь-урок имҩаԥаҳгоит. Уи изгәамԥхаз дҟалеит, егьит, аха нас ҳарҭгьы иҳамуӡеит, аҳәынҭқарра бызшәа ҳдырызароуп ҳҳәан, уи ала иақәырԥшны, уи иаҳцәыцәгьан, аха иахьа алҵшәа иут. Аиԥылараҿы хықәкы хаданы ишьҭыхын Аԥсны иахьаҵанакуа аларҵәара зауз аԥсуа бызшәа арҵара аметодика ахьынӡахәарҭоу, анаҩс ахархәаразы аҿыцрақәеи аԥсахрақәеи иалагалатәу. Алахәцәа еицҿакны ирҳәеит, дарбанызаалак абызшәа зҵоу, уи ихы иахьаирхәо аҭагылазаашьа анимоулак, агәынкылара шицәыуадаҩхо, дызхысызгьы шихашҭуа. Иацҵаны иацхраауазар аҭаацәа, иаҳа андуцәа, абдуцәа, ма дара ирҭахханы, аха убри апозициагьы ыҟоуп иахьа, ашкол ахәыҷбаҳчаҿы ираҳҭеит, уаҳа ус ҳамаӡам, уа ирҵаап. Убригьы аус адулатәуп, ираҳәатәуп, ара аицхыраара аҭахуп. Ашкол аҿы ма ахәыҷбаҳчаҿы иҳарҵо, аҭаацәа ма аҽаџьара иацхраароуп, ус ауп, аицхыраара аҭахуп. Ари апрограмма ахышықәса инаркны, быжьшықәсанӡа иаҳҳәап, иоуп, аҩаӡарақәа зегьы нахышықәса, ԥшьышықәса усоуп ишцо. Аха уажә иаҳҳәап, егьи апрограмма ыҟазароуп хәышықәса инаркны изҵо, фышықәса инаркны изҵо. Убри, убырҭ зегьы аус рыдулатәуп, аха Иахьа зыда ԥсыхәа ҳамам ак ҳамоуп, убри аҟынтә убри ала ҳалагар ҳҭахын. Убри аҟынтә ҳара иаҳҳәаӡом абри ҳпрограмма зегьы аӡбуеит ҳәа, еилышәкаар ҳҭахуп. Уи акомплекс аҟаҵароуп, ауаҩы ахәыҷы абызшәа иҵарц азыҳәан акомплекс иҟаҵароуп. Ҳара убри афонд аҿы ҳазхәыцуа уажәы апрограмма ашьҭахь убри акомплекс аиҿкаароуп. Аконференциа аҟны ахцәажәара иацҵан иреиҳау аҩаӡарақәа ԥызшәахьоу рылкаақәа рыла, насгьы аметодика аиӷьтәразы алагалақәеи азеиӷьашьарақәеи рыла. Иазгәаҭан аметодика зхы иазырхәо арҵаҩцәа еизганы, хымш инарзынаԥшуа адунеи аҿы иҟоу аԥышәа ҿыцқәа ирызку асеминарқәа рымҩаԥгара. Иара убас, иааиуа аҵара шықәса инаркны, «Аԥсшәа бзиа избоит сара» аметодика ҿыц Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогикатә факультет арҵаратә процесс иалагалахоит. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиара агәыҳалалратә фонд аспециалистцәа ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҭаара, аусура аҭҵаара, аметодика алагалара иацырҵоит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.